Saatee Bumbuloo fanaŋ ye n kumandi le, alifaalu. I ko i lafita moo le bondi la. Moolu siita fo bankoo dunta banku dinkoo kono. Mennu ye a kata, Ala ka wolu kanandi le de. Woto UDP-nkoolu, ali bee la kuwo be wo le ɲaama, inshallah. Bankoo be koleyaa la le, bari a la bataa a te daŋ na tambi la, kaatu n be ɲoo muta la, n be ɲoo faasaa la le. N be cooperative societies dedaa la le. Mutual Support Business Association, n be wolu fanaŋ ke la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Haa. Bituŋ kereŋ kafoo moolu mennu be wolu nooma. So, Ala kuwo le ɲoo si jayi paaɲ, ŋa a loŋ ne already discourage-ta le. Doolu be deyiriŋ. I la deyoo maŋ ke niidiyaa. Saa ka bo party doolu la kuwo la. I be deyiriŋ tok. Haa, bari dimbaa keɲembo wo le be fudiriŋ konoo kono de. Ŋa a fo i ye le, bankoo bee jamfantuŋolu la alimaamoo, ali niŋ wolu le taata deŋ ɲoo la, ali ye laahidoo taa ɲoo ye. A te baayi la fo ali se malu, fo ali se sunu. Wo koolaa baadiŋ forum moolu, nte le Modou Sabally. Ŋa a loŋ ali kibaaroolu moyi le, kacaalu be keeriŋ ko n lafita pour ka loo karte fayoo la UDP tooyaa la Busumbala constituency. Kumandiroolu keta le, ɲininkaaroolu keta fo labaŋ a futata journalistoolu ma. Kuma le meŋ sotota, ŋa safeeroo ke le. Party la selection committee at Busumbala constituency, ŋa wolu le safee ka a tandi i la ko n fanaŋ lafita loo la. Niŋ ŋa party la duɲoo soto ka loo UDP ye Busumbala constituency, ɲiŋ parliamentary election, National Assembly karte fayoo meŋ ka naa. Kuu le a saabu nak moolu le fintita n kaŋ, moo jamaalu, fondinkewolu, alifaalu, pour ŋa loo, ŋa duŋ député buŋo to, kaatu bankoo la situation o be ɲaameŋ, dookuu baa le be jee, niŋ n maŋ lafi n na bankoo ye tuuneŋ. N naata soŋ, ŋa safeeroo ke, a ye a tara le ŋa a kalamuta fanaŋ moo doolu fanaŋ ye safeeroo ke, partiyo la luwaa mu wo le ti. So n si daŋ noo wo le to, saayiŋ partiyo la selection committees, wolu le be decision taa la ka a jiibee partiyo be jumaa le londi la Busumbala constituency. Niŋ i ye a je n maŋ diyaamu a kuwo la wo leŋ, kaatu process leŋ meŋ be taama kaŋ, i maŋ paree foloo. Bari baawo kuwo taata fo bantalankoolu faŋolu ye a moyi, fo ŋa a je moo doolu meŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ tara parti kiliŋ faŋ, i ye safeeroo ke ka a tandi n na ko i ye ɲiŋ kuwo le moyi, i pareeta pour ka kartewo fayi n ye. Niŋ a tara n tambita, alhamdulillah, a keta jusulaa ti. Bari n fanaŋ ŋa a je le ko n te tara la noo ɲiŋ kuwo kono, moolu ye a kalamuta banta, n faŋo niŋ meŋ be kuu kiliŋ na forumoo to, niŋ i maŋ be buuɲaa bi jee. Inshallah, n be futa la alifaalu ma le, ŋa a loŋ moo doolu bi jee a be tereŋ na le kaatu niŋ i la kuwolu be ɲoo kaŋ ne, n maŋ naa finti i kaŋ, but situation o keta ɲaameŋ ne, a urgent-ta le, a tariyaata. Bari process o fanaŋ be on, n maŋ lafi ka maŋ baake. A ye a tara partiyo la alifaalu ye kuwolu dii meŋ na, i maŋ paree i la dookuwo la foloo. Bari wo leŋ, n dunta le, n bi jee le, ŋa safeeroo ke le. Niŋ Ala ye n tambindi fo partiyo ye n londi, ŋa ŋaniyoo soto ka dookuwo ke Busumbala constituency ye, constituency meŋ ye a loŋ ko, n maŋ wuluu jee, bari ŋa n na baluwo bee ke jee le, n na kuluwo bee ke jee le, n na karaŋo ŋa a bee ke jee le daanaka. From nursery school, primary to high school, wuluuɲoolu, i bee karanta wo dinkiraalu le to, ka bo Lamin, ka taa Yundum school ɲoolu, Mandinariŋ school ɲoolu, n kuukeeɲoolu, Banjulundiŋ sabatita wo to le. Constituency bee daal, ka bo Makumbaya Kubarikoo ɲoolu, wo area bee daal, jee bee mu n yaa le ti, Busumbala mu n yaa le ti. N be tenturoo niŋ jayiroo ke la moo la meŋ ye a loŋ ko ate ye safeeroo ke le, ko a lafita loo la, kabiriŋ a ye a moyi nte loota, a ko ate ye foɲo le. Saatee Bumbuloo fanaŋ ye n kumandi le, alifaalu. I ko i lafita moo le bondi la i la saatewo to constituency ɲiŋ to, pour wo fanaŋ si a safee. Bari kabiriŋ i ye a moyi ko nte be loo la, wolu fanaŋ ye a baayi le. N be i tentu la, n be i jayi la, alhamdulillah. Ala tentoo leŋ, n niŋ mennu be a kono, n bee la ɲantoo leŋ ka safeeroo ke. N be duwaa la, n na partiyo la bankoo la kayiroo be n bala, Ala si wo tambindi. N be ɲiŋ ke la series le ti, ɲiŋ ne mu part 1 ti, pour n niŋ ali ka kacaa noo, alitolu meŋ be M Sabally Fan Club for UDP. Definitely, n be ali tentu la, n be ali jayi la. N bee be partiyo le kono, n bee be bankoo le kaŋ. Bari alitolu meŋ be ɲiŋ forumoo to, ali la ɲantoo leŋ pour n be kuu wo kuu to partiyo la kuwo to, n ka ali naa, n niŋ ali ka kacaa directly. Ali fanaŋ na miiraroo mu meŋ ti, ali si wo fo n ye. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Mama nak, n faamataa moyi la le, Alhaji Seni Sabally, m maŋ a loŋ fo a taata America le baŋ. Kaatu sunkaroo kana sutuyaa, sunkaroo sutuyaata a ka taa sunoo le kono. Bari, ali si audio passing a ye, ali si a fanaŋ inform ko de, a maamariŋo pareeta pour ka duŋ député buŋo to de. Bari, ŋa a loŋ kabiriŋ ŋa a moyi kabiriŋ ŋa kutu, kumoo futata State House de, siimaŋo maŋ ke jee kunuŋ. Kereŋ kafoo. Ali ka moolu la tiyo meŋ yoro na saayiŋ a daa be faa la, kaatu bankoo la naamoo, budget, wo ka approve assembly le. Niŋ Modou Sabally futata wo to, ali be kuma kesoo fo la le. Ntelu ali baadiŋ Modou Sabally, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Assalamu alaikum wa rahmatullah.